Myitkyina Muklum kata shana shagung ngu na bawm kapaw manghkang ni byin nga ai majaw, mung shawa ni shana jan du wa na hpe pyi hkrit tsang maja let nga nga ai aten rai nga ai hpe, Myitkyina ginra masha ni shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai bat laman kaw nna hpang nhtawm, shana shagung ngu na bawm kapaw manghkang lana mi hta, shara lahkawng masum shara ni hta byin nga ai majaw, hkrit tsang maja let nga ra ai lam, Myitkyina kaw na mung shawa langai ya na zawn tsun shana wa ai. Hpe gaw, anhte Myitkyina Muklum kata kaw gaw, jan du wa na hpe hkrit taw nga, anhte mung mare masha ni gaw, dai zawn e hkam sha taw ai. Yawng hkra re, yawng hkra gwi wau timung n lu yup ai i, hpa majaw i nga yang gaw, anhte shana hkying 5 jan hkying 6 kaw na gaw i, anhte maja taw ra sai zawn nga ai i, hkying 6 jen ram kalang lang gaw, hkying 6, hkying 6 jen ram kalang ngoi ai, bawm, nsen bawm i, lana mi hta gaw, n law htum gaw, lahkawng lang ram ngoi i, law dik htum gaw, masum lang, mali lang dai hku ngoi i, hkawng masum lang gaw, anhte ngoi taw nga hpe, anhte na taw nga ai law. April shata praw 6 ya shana maga de hkying 2 aten daram kaw nna mung, Myitkyina Muklum kata na lam kaba ni hta, Myen hpyen dap ni hte balik ni kaw nna hkawm sa hkawm wa mung shawa ni a hpung ni yawng hpe sawk jep ai lam ni galaw nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myitkyina Muklum kata hta shani shagu ngu na hpyen gumshem hpe n ra sharawng ninghkap ai n-gun madun lamang ni, ramma ni kawn woi awn ai hte shara garan nna, ladat hpan amyu myu hte hpyen gumshem ladat hpe ninghkap n ra sharawng ai n-gun madun lamang ni hpe matut galaw nga ai re hpe mung na chye lu ai.